Me voy a desquijarrar. Aquí tienes ya tu cena. ¿Pero esto es una gallina o un jilguero? Buena pieza. No lo dirás por... Come y calla, piensa que menos te cuesta. Señores. ¿El capitán aún no vino? No. Qué extrañeza. ¿Y la paloma? Hace rato. Pues el gavilán ya cerca debe de estar. Lo supongo. Caballeros, aquí llega. Hola, muchachos. Ya es hora, temíamos que no vinieras. Claro. El cazador cazado. ¡Fábula! Reír. Reír con fuerza. No me enfado. Desde ayer, la conquista es cosa hecha. Pero si esa cortesana solo pretende nobleza. Y metales. Cuando os digo que ya es mía. Cuenta, cuenta. Atended. Junto al puente de la Peña, por la noche la encontré. Y su guante, chiquitito, le cayó a los pies. Por si un reto me lanzaba, recogí su guante yo. Y en su mano bella, puse un beso de pasión. Porque al verla no se puede resistir la tentación. Por las calles solitarias, embozado la seguí, esquivando las malicias de la gente ruin, y acercándome galante, mis respetos la ofrecí. Perdonad, por favor, atended, que decid que os adoro. Callad, no decidmelo así. Y escuchando su voz, yo pensé, qué infeliz, qué infeliz. Que al pasar arranca las hojas de la flor y sigue adelante sin recordar tu amor. A la dueña que la sirve con dinero soborné y admirada de mi rasgo saludó y se fue. Y al decir la cortesana, caballero, que yo espero a mi galán. En mi fiel acero puse mano sin dudar. Mi espada se enardece con la sombra de un rival. Convencida y conquistada, en mi brazo se apoyó y escuchaba mis embustes llena de ilusión. Al llevarla a su palacio, mis finezas repetí. Dulce bien, me engañáis, no acostumbro a mentir. Volveréis, cómo no, ya veré si fingís. Y dejando la guía de su amor, me reí. Me reí, me reí. Mujer primorosa clavellina, que brindas el amor. Yo soy caminante que al pasar arranca las hojas de la flor y sigue adelante sin recordar tu ¿Pensáis de que se rinde Flora? Un buen trago de vino porque no se malogre la aventura. ¿Falerno? Sí, Falerno. ¿No ha venido el sargento Lombardi? ¿Ha preguntado alguien por mí? Si lo calláis, os digo que preguntó una dama que es mi huésped, hermosa, noble... ¿Y qué? Y... voy por el vino. Aguarda. Le dirá si preguntara que en concluyendo el lance que hoy inicio, bien puede disponer de mi persona un par de días o tres. No soy remiso. ¿Has oído, Casilda? Un desalmado es el tal capitán. Por eso mismo me seduce, me aloca. Ya lo veo, valiente tarambana el elegido. Os diré, amigos míos, que en mi alma la pasión de un Romeo siento y vivo. ¿Apasionado tú? Rimo con Flora, que es un dechado de romanticismo. Si vierais con qué tono y qué mirada, apoyada en mi brazo fue y me dijo... Ay, amigo Leonelo, nadie a nosotras nos ha comprendido. Damos amor
sin ser correspondidas, y no encontramos jamás en el camino el amante ideal de nuestros sueños. ¡Soberbio! ¡Famosísimo! El amante ideal, un Moctezuma con todas sus riquezas. ¡Santoribio! ¿Hacia dónde caerá la casa de ese Moctezuma que me es desconocido? Conozco el corazón de las mujeres. Conoce el corazón. ¡Ay, si será cínico! He concebido un plan maravilloso. Esta noche que el viento es un suspiro, le ofreceré una serenata como si fuese una princesa en su castillo. Y entre la música y la poesía de la noche, 10 versos aprendidos de Petrarca, la luz del plenilunio, y si algún ruiseñor canta su idilio, rendición del castillo inexpugnable. A tal fin, al sargento he prevenido que la mejor comparsa comprometa y Lombardi verá de conseguirlo.